bonke ngaphakathi kwesolutsha kubantwana abaningi sibuyisele ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Nami ngizokuma kule ndawo kuzakubulela ngoba lithi iBhayibheli masingenele elizweni kaJehova silibulele sinqume imisebenzi yakhe emhlabeni yona. Siphakamise igama linamandla lakhe. Ngizophakamisa-ke nami ngizobulela ukuvuka bengilele ngingazi uba ngawuphakama na inguye eqhawaziyo ndibulela ukungiphakamisa kwakhe ndibulela ngefemeli yami nayo ayivisileyo ngithenkosi kubawo ngiyabonga ndiyabulela ngazo zonke into azenzela zona ndibulela nokuhlala kakhulu ndibulela ukunyamezela kuye ndingavumi mandisitsho kanthandaza lithixo ndingandisusi ndingasuki tu usathane uyazama uyabuza uyazama mandingasuki mandiba ndiyawama ndiyophinde ndivuke njonga phaa ndingajongi omnye umntu ndingabhekabheki ndiyambulela ke apho uNkulunkulu nalapho ke ngoku ndithe enkosi ngaloo nto ngoku ndigcina ndiyabulela nemoto lam lithe kancinci nje kancinci liyeza kancinci ndiyakwazi ngathi ndiyarinda ngokakuhle but ke mhlawumbi lawuthi uyathiwa ngiphaya ithagabheki ibe rayithi ndiyakongiwa ndiyambulela kuNkulunkulu ngaloo nto ndithe enkosi mandihleli kuye andizokusuka nango ndiyatsho noba sendigodukile andizokusuka ndizakuhlala kuye ndimthandaza ngenene nangenyaniso ndakwahlulwa kuye kukufa nothi ukususwa ngumntu ndisuka soze ndisuke kuyo ngoba kaloku usuka kude nam ndilapha nje kungenxa yakhe uba ebengekho ngendingasekho mane sitsho qonde ndawujonga ndithi ankosi ikunyathelo phezu kwam ngoku uba ubungekho qha ke ngenxeba yakho ndiyamthanda umntu and ndiyamlondoloza umntu wakhe and akalala kuzelizwe lethu bengukasirayeli ngoku ngowethu ugcine ethi ndandayishinda kwa-amen. Jehovah,